maen nhw'n cael eu rhoi ar eu hochor. Wel, Peter Hessian gael amser anodd y pedwar. Neu'r tri cyntaf sy'n cael ei ofyn i troi i'r ochr. Tybed pwy fydd yn mynd â hi, mae o'n... y tri yma o teip arbennig o dda. Edrych ar y gaseg yn y drydydd safle yma nhw. A rhoi cyfarwyddiadau i o, mae'r het wedi i ddiosg. Hafod yr ynnyllt, Welsh Pride, sydd yn mynd ar wobr gyntaf i'r cysig gweigion yn yr adran ec. Jonathan Batt yn ail gyda brohedydd Princess Royal. Gyda brohedydd... Flashy Lady, dwi'n meddwl. Flashy Lady. Wel, yn lwcus bod Owen yma i gadw llyged arno fi. A'n drydydd wedyn, mae Claire Granger wrth gwrs. Vic Knowles Lily, dan berchnogaeth Mrs. Bain. Wel, mae wedi bod yn dosbarth hyfryd yn yr adran ec. Wel, yr Iban Goch wedi cael ei cyflwyno i Will Perrins a Hafod yr Ynys. Welsh Pride, enillydd y dosbarth i'r cesu gweigion yn yr adran ec. Y Merlod Cymreig Teip Cob, llon gyfyrchiadau mawr i'r teulu Perrins. Llon gyfarchedau mawr i Will Perrins yn ennill y dosbarth i'r cysu gweigion yn adran y Merlod Cymreig Teip Cob gyda Hafod yr Ynys Welsh Pride. Thank you.